Катановтың адынаң хакас гимназиязында халғанҷы саң пайрамы чыл сай аймах пасха кӧрімнең иртче. Анзы гимназияны тоосчатхан ӱгренҷілерге чапсых сағыстар артыс салар пӧгіннең иділче. Хайдағ даа полза, пу ӱгредіг учреждениезі интернаттығ школалар санына кірче. Аннаңар мында ӱкӱс палалар кӧп ӱгренчелер. Пу ӱлӱкӱн хомзыныстығ. Олар парчалар улуғ чуртасха, улуғ чолға оларға астелер. А паза кичее пістің наа кибірдің андағ ниме полған. Кичее піс 11 класстың палаларның ады, ниме, пу кічіҷек палаларның ӱчӱн кӱн полған. Піс, олар килгеннер гимназияда шортиктіг, андағ бантиктер, соскалар, наҷахтар осхас. Иди пӱӱл гимназияны 11 класста 88, тоғыс класста 112 ӱгренҷі тоосча. Ӱгредігде чахсы чидіглер ӱчӱн оларға алтыннаң чабылған сигіс аттестат пирілер. Че анзын хазна сыныхтағылары киречілеп пирерге кирек полар. Пістің кибір пар мағат, и пістің улуғ кізілерібіс чоохтааннар. Наңмыр чаапчазы ол мағатха. Пу наңмыр, чтоб оценкалар мағат полған, баллар мағат ал полғазар, пу ИГЭ-нің хоостыра, ГИА хоостыра. А ол балларды алып, аймах пасха ӱгредігге кірік палаңар. Сағам за нандырығлығ чорыхха сығарға тимненчеткеннерге аарластығ пічіктер паза алғыстастығ сӧстер читірілгеннер. Оларның пірсін хакас тілінҷе прай олимпиадаларны утхан Евдокия Сагалакова алған. Мин хомзыныстығ школа тоосчатхан ӱчӱн, ам піс наа чорыхха кірібіс, пос оңдайынҷа чуртирбыс, пістің алныбыста экзаменнер. Чоо ӱгрендім, приз алған, андағ читіп алған ол. Всероссийский утхан тіп чоохтанар. Надо ӱгренгем, даже кӱстенмеем. Пу кӱн ідӧк паба-іҷелерге кӧп сағыстар сағылча. Оларның кӧбізі халғанҷы саңны постың пайрамына санапча. Сала алға будым. Піди чазын хылып салғаннар даа, конечно, кӧр салза, уғаннар даа, кізі чӱрегі хайда-хайда талбырапча. Пӱӱн 11 класс тоосча минің хызым, орта хызым. Ну, ӧріністіг, что 11 классха читіп, иптеп тоозып алар, ам алдында аның экзаменнер, экзаменнер тудыбысхан, анаң кӧрербіс хайда парарға. Пайрамның кибірі хоостыра ӱгренҷілер гимназияның анымҷохтасчатхан вальс теелбектенібізерге киректер. Хайзында прайзы ла аралас полбинча. Тоғыс класстарны тоосчатханнарға таңда хакас тілінҷе пастағы пірге сыныхтағларны тударға кирек полар. Аннаңар даа олғаннарның кӧбізі улуғ сағыссар ыстылар. Халғанҷы саң школадағы ӱгредігде халғанҷы кӱстеніс идібізерге сағбалапча.